Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi ya teman-teman bersama saya di channel Itu Naruto. Apa kabar semuanya? Semoga selalu keadaan sehat selalu dan dilancarkan rezekinya Allah Subhanahu wa taala. Oke. Video kali ini saya akan coba mereview kolor ya, teman-teman. Ini kolor karena saat ini habis lebaran, jadi barangkali teman-teman yang berminat untuk belanja kolor, saya coba mereview kolor yang murah, teman-teman. Kolor yang murah sekali, ini produksi kota Jepara. Nah, ini bahannya loto juga ada beberapa bahan ya teman-teman, ada yang tipis, loto sedang, sama loto yang tebalnya. Kalau ini loto yang sedang ya teman-teman, jadi tidak terlalu tipis. Oke, kita akan buka seperti apa modelnya dan berapa besar ukurannya. Nah, ini dia teman-teman modelnya. Nah, ini panjangnya selutut untuk ukuran dewasa ya teman-teman. Sama modelnya ada garis belakang, terus juga ada saku sampingnya ya teman-teman. Nah, ini ada warna hitam kombinasi biru sama navy kombinasi abu-abu. Ini besar nih teman-teman, ukurannya besar. Nah, sama abu-abu kombinasi merah, ini serian warnanya. Ini saya beli dengan harga 11 ribuan teman-teman. Ini untuk grosir ya teman-teman. Ini untuk grosir harganya 11 ribuan. Ini bahannya nggak tipis. Kalau yang tipis biasanya menerawang dilihatnya. Kalau yang ini loto yang sedang. Jadi kualitas sedang, ini tidak terlalu tipis. Sama ukurannya ukuran besar, dewasa juga ya teman-teman. Ini kalau beli di pasar Tegal Gubuk minimal 50 potong ya teman-teman. Ini kalau beli di pasar Tegal Gubuk minimal 50 potong. Kalau misalkan teman-teman ada yang berminat dengan harga segini, dengan harga 11.000, ini yang kolor loto yang besar, silakan teman-teman hubungi aja WA-nya di link deskripsi ya teman-teman. Harga pasaran di sini antara 15.000 sampai 20.000 nih teman-teman. Dengan belanja dengan modal 11.000 bisa dijual dengan harga paling cepat 15.000, sama ada juga yang 20.000. Tergantung dari pasaran daerah masing-masing. Oke, cukup sekian. Semoga bermanfaat ya teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.